To, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta kardom pajirlo, kardom. Pi apotsi pini neli live kevang nangkok ma pu apot abangke lapu. Neli mehai Sarsing Engleng akehai. Kardom. Neli men Thare Edison Tokbi. Neli rong Dokmoka, Korkanthi ahavar pensi neli ladak labangso amei along nangchesongdun. Lasi neli dak pen nangpachini kangtung abang lalo. Je penang an a-Karbi atum labangso amei along nangchetu pen amatsi ining karong puson ta matha nangnaklo, ining karong pen amatsi neli pini live kevang. Kecheng ako ke nelitum mathathe je Karbi arat atum la-an chetuji pu. Seta non abang thekcholong abangke longle phelang alam ke aputhak PGR VGR pen chenglok lapen lason government land amokha abang kosonsi keche aso cherai lapa pu nelitum pachethak pen penang an ariso ejang student pen chenglok, Karbi arat pen chenglok, kebi kethe pen chenglok sami labangso along vang pen ning nangpathe apot alanglitum aphanta kechiru pu alam kalilo sitame ning labangso along alanglitum kematha thek apot alanglitum aphanta ning aklong pen alanglitum aphanta chorolo. Lasi lason thakthaksi penang an a-Karbi arat pu sami ladak pudet nangnaklo, cheplak dak nangnaklo hedi. Sami lapu West Karbi Anglong abangke penang an chetulo. Tame East Karbi Anglong along abang kom along asonsi theklo. Tame vangpo pusi ning thelo. Lasi non abang nelitum abang isi doubt nangpaklari abang lalo. Council asor pu sami nanghanglo, penaplo. Si la council asor nangkehanglo pu sami lapu mehai Sarsing atum haidunpo dak pen a-delegates ke. Mehai Sarsing, Angtong Ingti Kathar, lapen havar tin asongja. 26 constituency havar pen ta nangchetongdun nangpo pusi dak pen ta pachinilo. Nelitum dak hunger strike si dovek atum kedun-elo. Chingki ta un-elo, iphu si kodak dam men kachetonte pute chebong proof ta hailo. Pu amatsi nelitum abangke chechinine amatsi dundelo. Lasi rat ameipi aphan amatsi neli vang. Rat ameipi abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an pu sami nangchetongdunpo pusi ning thelo. Jongsi labangso amei along kepatini Karbi atum ning isi labangso la-an chesongdet pen Karbi atum ning isi dothekji ma, dothekthe ma, la ta ison alamlo. Penang atum nangmanghudet tahai, neli asapso paklerkledetpo. Penang atum nangmanghudet tahai je alanglitum labangso talks kedo ke chepachinipo, mo aphi tangka maha cho-endiji ma pu nangmatha tahai. Tame lake cho-en-elo, kopi asimi ma dengpo, ta cho-en-elo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an pusitame itum abang non abang ning isi chepaklang nangpo. Jongsi sorkar aphan nangpaphere dukji, ardi nangpe-enji pute democratic adet putangte monit amuluk si nanglangji. Lasi monit amuluk atum ko-an ma kacheto putangte itum abang dak mesi isi ke success puta angthek lapen itum Karbi atum angthek puta chetonglo. Ako isi pakler kangtung abangke arat atum le kechokche kali, non ne chini ateng bate. Mane leader atum kejapon atum kopi koson ne chesong pameka pu atovar nani political nat ingdoi rup titik labangke chokchedetji. Lasi arat atum le kechokche kali, leader atum inut banghini atum kechokche ajoksi non ta itum Karbi Anglong labangso along nangchetong nangkoklo. Lasi non abang itum abang penang issue dolo sami neli mehai aphan isi sini ta arjuponpo, lasi mehai ta nangpathan nang. Aphrangsi mehai kardom. Kardom, kardom. Neli nangkarjuji pu alam abang lalo, council atum pulo. Ladak PGR abangke sub judice dokok pulo di. Sub judice dokok. Seta hadak ta PGR along ta la fencing mate pai abang alanglitum tender call di mehai. 5 crore 31 lakhs. Tame VGR along abang case do ma avelo mehai? Ave, nahok ta ave. Dak PGR along ta council atum sub judice mane non ahormu bai le chini si keme. Mane PGR, VGR pu pura pet ti mati ka. Seta ahormu ke PGR akaprek, VGR akaprek. Lasi non abangke ilitum dak choche junje pina nike nikre pho kachesong abangke PGR pu manglor chot kali. PGR lapen ke VGR lapen ke Karbi Anglong along kedo la reserve forest amokha, government land amokha, non Bokolia hapu Nihang anatthu, irrigation alongle along ke lake department alongle lo. Hal haihui along ason ta angtan pen aso atum si aron re pen nangdohuplo. Alam abangke. Lasi non council atum pu abangke lake sub judice ke pu, sub judice, sub judice mane itum kachinine pilo lake final court verdict kali lake. Kalang, kalang. Lake dak eviction klempo, amatsi laso eviction keklemji pu along bisar alam la PGR Kheroni along kedo. Laso along kedo don 22 atum abangke chengsi ako je court along alam chethan damdetlo. Je netum ke ladak ningkan 50 pen lo kedo, Council aphan ta netum ke toji khajana ta pibom pu pen chenglok, netum ke longle patta ta do pu pen chenglok ason ason. Lasi High Court atum abang pulo, je pulo tangte la don 22, don 22 adim don abang ke don 74 pule. Lasi la don 74 atum abang ke alamthe abang dak court along nangpaliroklo apot. Amat alangtum aphan netum mane alangtum nangchethan ateng pen, la PIL nangkipi ateng pen netum alangtum aphan ingchap lang. Je alangtum adocument heihui kadokave nangchethan ateng pen do ma ave ma. Laso apot netum ingchap lang. Pu alam si pulo. Lasi lake stay order la don 74 atum aphan stay order pen lake very much temporary labang ke. Lasi survey lo 2024 aningkan council pen masi se report paklanglo, dak abang ke don 2080 do. Kalang. Ante stay order kedo ke don 74 aphan chot. Kalang, kalang. Pen hala High Court pen kipu ta as a whole la PGR area pu aphan ta kali ke ante. Kalang, kalang. La komat atum alam hadak court along kele halatum aphan si stay order latum aphan non ako nangtum tharle ponritha, alangtum aphan netum, alangtum nangchethan ateng pen lahai akenangsot akagos pati do ma ave ma netum ingchap lang pu alam chot. Muthe non council atum kevi abang ke katharleji aning hanghedet amat. PGR VGR pu pura petlo. Amatsi la PGR VGR ke sub judice ke ante pusi rat aphan abang ke kapamanghu asai si keklem lake. Lasi laso kapamanghu abang ke council atum je Karbi Anglong alongle ra ingtungte. Halaso abang si si angthek keklanglo, rat atum labang chinidak ni. Pen dak abang ke jong hele case pi pusita lake case kipi atum ke dak ke haihe. Haihe abang ke pilo ma je PGR VGR along kedo atum aphan tharle nai pu ke lake 2011 aningkan Supreme Court pensi order pidetlo all over India atum aphan si. Kalang, kalang. Laso line pen adun e. Kalang. Hini abang ke dak ke Supreme Court pen PGR VGR pu punon pu penon. Kalang. Sita illegal immigrants pen illegal settlers, kalang, Karbi Anglong alongle ke lake Karbi ahavar putanglo, Sixth Schedule alongle putanglo, angtan aso do longle pu ke pudaklo ke ante. Kalang. PGR kalipin sita dak ke do longlelo. Kalang, kalang. Dak ke tharle nangpo, tharle unlo. Lasi ilitum arat atum kamatha nai abang komane jongsi non laso ateng pen High Court case dokok ke pulo constitution si kam avelo lake. Kalang, kalang. Non lasonlo abang dak forest area along kedo, department along, a land along kedo, government longle along an kedo atum ta abang jongsi lason case pidet, case pidet, case pidet ke pu amat. Ilitum abang langding pulo tangte. Hala constitution si main India kasuliji aphan ke aron atang ke constitution along si ketok ke ante dak ke. Kalang, kalang, kalang. Te constitution along ketok ateng pensi ilitum kadokave ta labang ke kroi nangpo, lasi ilitum pu nai ke ladak kedo atum abang ke lake aron re pen kevang atum ke lake constitution kiphri atum. Kiphri atum. Bharat Hongbidhan kekroikre atum, Sixth Schedule aron kekarkan atum pusi ilitum jongthip nai lake. Pulote latum ke constitution ta kiphrilo, hini abang ke law ta latum ke kekroikrelo. Kalang. Apotsi dak ke ilitum badu atum ta political alaso vote bank kaselamji aphan ke hala abang konat mana aso aron re pen nangdohup atum abi kedun pen emethang ajakong kachepangbodun akam keklem angne, angtan pen kevang aso atum aphan keraidunji ajoine emethang alongle along itum aphan Sixth Schedule aron ateng Bharat Hongbidhan pen nangkipi ajakong kachepabop akam e badu Karbi leader atum ta klem nangne, lahelo ne pu abang ke. Bang case pilo itum ta pu nang, itum a constitution chipurdun nang. Itum council a rules ke lahelo ke. 1954 aningkan si eviction un pu ajakong council aphan nangpi-etlo, a rules ta do. Kalang lo ya. Pulo tangte kosonsi bang kedo un lang mati alam abang ke. Ladak si ilitum abang chinine, lasi sub judice pu pen ke ilitum ladak ke emahang kachepangting isang ni adorkar ave pusi neli kadokave aphan ta labang ke pachini pon ni. Lahenlo. Lasi mehai neli nang-arjuthulang. To council, non according to council atum ningjever alam metheng nang-arju pon thupo di dak di. Council atum dokoklo, 22 house abang ke sub judice dokoklo pu alam nang di. Acha, sub judice dokok pu ke aplang aphan ke lake prilongli parlo pu, ponpedet. Parlo ponpedet mati di. Parlo le. All PGR, VGR pu ke parlo ponpedet mati di. Parlo le. To chong non accept det nang to. Sitame la penang an atum dokok atum aphan abang accept det nang mehai to de. Juntu la 22 house atum aphan abang non case suli bomlo to, sub judice dokoklo. Tame latum mena beheri non eviction unji ma un-e la. Kali unlo lake. Te hala court pen ta as a whole PGR along eviction ri pu lake pu kali ke. Kalang, kalang, kalang. Muthe alangtum alamthe abang ke dak court along nangleroklo apot. Alangtum nangchethan ateng pen itum ingchap lang. Kalang. Ladak latum pulo je netum along longle patta do, isai alam High Court chethan damlo je netum longle patta do. PGR along le kosonsi longle patta kipi unpo, number one. Lala. Number two abang ke Sixth Schedule area penak. Lala. Pulo tangte kebi kechi atum kosonsi longle patta kelong unpo ante dak. Lake chobai alam ke mati. Chobai, chobai. Lasi Hala High Court along case chupidamdet atum aphan ta non ako ke thalang dei, tharle ri tha pu alam chot, tharle longlelo dei pu lagi pu kali. Kalang, kalang. Muthe non ako ke alangtum alam court along nangleroklo apot itum ingchaplang, non ako latum aphan ke pangjok pontha malomso ako pu aphan chot. Lasi interim pulo ke mati lake, sub judice ma pulo ke interim, stay abhiri chot temporary. Lake final hiri latum aphan mo mo ta tharle longlelo pu ke pupe. Ako alam abang ke eviction nai PGR VGR ke Supreme Court pensi hukum pidet. Hukum pi 2011 aningkan. 2011 aningkan pulo. Tangte Supreme Court pen athak kangsaiji ahongklam ke India along ke avelo. Kalang. Pen Supreme Court order ke lake challenge dun un-elo ke mati akaprek ahiri atum ke. So alam si ili matha nangpo he. Muthe non abang ke keklemji ining hang ma hanghe ma, Karbi atum alongle non kedobom a-council atum keraiji aning hang ma hanghe ma, Karbi Anglong along Karbi atum ajakong kapatheji aphan aning hang ma hanghe ma, halaso alam chot alam abang ke. Lahenlo. Mehai, ladak abang council atum ta kachesong ne kachesong si high power committee atum ta dolo tema. Sami update nangpipedet ajoine itum kemang hudo kong. Kalang, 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 kalang. Acha, itum along abar sai doji ma je, council atum kachedan abang patujoi asonsi theklonglo. Tame la council pen abahera itum ladak non chesongbom lapen Karbi arat atum thekser thekser. Suppose nangli, Angtong sir, pen kaprek kaprek atum doson, tame nanglitum laso case along itum personally, ako itum pen ta pini itum chedan un pu ulang. Kali lake abar sai doji gente. Ahormu bai non itum public pen ta isi adak chejokdun thot tame lake. Athe non, hala high power committee pu abang ke hini alam lo. Kha kecheng la high power committee kecheng pen itum pudun. High power committee ke akam ave lake, mane powerless committee. High power committee ke lake powerless committee, athe abang ke laso high power committee along ke executive power ta ave, legislative power ta ave. Muthe high power committee kecheng-i abang ke council along kachari atum jasemet Tuliram Ronghang akehai abang. Jo, ladak si Karbi Anglong akethek kiri ana dele bisa Holiram Terang amen ta pupon pon along along so chethan ponbom atum ke. Elwin Teron akehai ta dolo, Jayanta Rongpi akehai ta dolo. Ha, Karbi Anglong akethek kiri atum high power committee along si do-etlo gente. Latum si phlung un-e pu kipulo te neta kopilo keklem ta mane. Hala kiphlung phleji aphan amethang amahang kache-save-iji isi achong asonsi high power committee ke ka-use. Lasi neli patumi neli Facebook along isi toklo je laso high power committee along kedo kethek kiri atum anta lake chi-resign det simi. Athe high power committee aphan si non laso kachesong abang ke mo last angdung kiti ke latum aphan jongdetji ilitum akhei atum. Nangtum high power committee along ta la-an an kethek kiri atum lo sita pini arni ta high power committee sengdet pen, high power committee pen pilo keklem ke arat atum ajok ta thangta chinine. Latum hadak na court along tong kahalat chun ma, mate politically lapu rat thurpak kachesong aphan latum kejapon ma. He, ba laso eviction alamthe tong rat aphan kethanlo thangta ave mate amonit atum amen chibidun koklo manghu iprong. Manghu pini ke pu nangkok pa amen chibidun koklo high power along atum ke manghu iprong ke mati. Kalang, kalang. Lasi laso high power committee along kedo kethek kiri atum anta neli thekthe pupe alangtum. Non Elwin akehai le punon ba Dhorom Teron akehai le punon ba anu kaprek kaprek atum dal high power committee along kedo atum anta amethang masi constitution lo. Latum constitution along kedo a-rules a-act amokha ke akitap aphar ephar phar purna lang pu atum kali latum ke. Amethang masi constitution lo, la-an akethek atum sada kedo. Sita high power committee along la-an an akethek atum dodet aphi ta kiphlung nangji pu atovar abang latum than thuthedet amat. Phlung un-e pu atovar abang si latum ke paklang thurong. Phlung un-e pu alam sera aphan than thu aret ke lasi la high power committee pu ke lake powerless committee, high power committee ke lake useless committee. So high power committee along executive, legislative, constitutional power thangta ave apotsi nongno chodengdun nangne pu abang neli abang pi alanglitum aphan choningri lahelo. Lasi prapjin pen high power committee along kedo kethek kiri atum an ke lake hadak pen chi-resign detsi rat atum. Non Karbi akhei atum kethurlo, Karbi Anglong alongle phelang angtan aso pen kachepajok nangji pu kachesong along. Lasi rat kachesong, khei kachesong alongsi alanglitum ta karjapdunsi keme pusi alangtum aphan neli choningri pon ingtung. Lalo, lapen hini abang ke neli ako kiputhu kangtung mo pen nangli pu le bisar lam hala judicial process along. Ilitum ta mathalo, je non ateng pulote high power committee ta dolo, lapen ke as government Karbi Anglong Autonomous Council ta dolo, Autonomous Council atum advocate ta hoito hadak High Court along ta dolo tahai ba dolo pusi chinidunlo. Sita la kethom a-alliance jitu a-force, government as Autonomous Council, lapen ke high power committee, lapen ke laso high power committee pen Hala jitu court along kapa-attend dun ba council pen kapa-attend dun, council a-advocate. Laso kethom alliance a-force atum anta pini bangthu ke ade ave angtur ave ajoine si pini ningkan hini pardet ta eviction akam ke elong ta pachun-ikthedetlo. Ba elong ta chunchedetlo. Ba rat aphan aning kethe alam ana pini than hai he, aning kepathe alam ana pini than thekthe. Lason lo pute akam avelo mati lake. Thek ta theknaklo, do ta donaklo pulote akam avelo lake. Lasi non ilitum kamatha thunei ba laso alternative ilitum kopilo keklem, even court process along ta ilitum kosonsi kachejok damji, kosonsi kachejok dam thekji, hala abangke akimi alamthe lo, ba akimi step ilitum ta hoitu dengthu nangkokpo labangke. Kalang, kalang. Lalo. Monit atum alangli CM ke hai ta ningje kong. Mane bang keche aso atum ke nangphere ri ong ong pute mati me hai. Mane alangli keningje kai ta statement pilong sub judice dokok ke sub judice dokok pade. Ante angton PGR VGR along le do-an ke anuttin a case pidamdetpo, stay order chevandet titi la, kuma. Lahelo. Lalo si chemang humeme. Kali laso alam de mula si mo neli pulo mati. Lason lo pulote dak ta sub judice pu pensi phlungphledet pulo tangte. Hala along kaprek kaprek atum anta bang case pidet, case pidet pu along si cherai detji. Laso along le keraikomji aphan ke sita constitution ke mati main ke. Kalang. Indian a, kalang, politics ba Indian a democracy system ke constitution lo. Kalang. Constitution aron jongsi konane ka-violate dokok pulote law ke lasi pudunji mati jen ladak ke nangchokchedetlo. Constitution aron ateng pen arkandetlo pusi law ke pudunji. Kalang. Pulote non la longle abang aron re pen nangdothip ke constitution si karkanlo. Kalang. Laso constitution karkan along constitution arkan ridei pusi court atum ke judgment ke pidunvekpo lake. Athe constitution aphan keraiji aphan si lake judiciary lo ahormu ke. Executive, legislative lo ke judiciary. Judiciary. Ahormu ke lasi lahai atum anta Indian a constitution aphan ke bypass pelo, arkan kelo, India constitution ajakong kapajum akam ke latum ke klemklelo. Pulung te mo nangli puson tha jongsi, mane forest along itum ta case pidet ma padolongpo pulote constitution si kam avelo lake. Lasi ilitum ar achin, ilitum akhei kacherai-iji achin anujokpi ke lake constitution henlo. Apotsi constitution ateng pensi non ta ilitum kachesong. Lasi non ta ilitum ta halason akhei dak dolongle, halason akhei dolongle, pu ilitum kipu kali mati. Kali, kali, kali. Constitution ateng pen itum aphan kopima ajakong nangkipi. Kali. Laso ajakong nangkipi ateng pen dak dolongle pu amuluk atum an ke dak ke dorinoi. Pen halatum aphan ilitum puni, halatum aphan nangtum ta jongsi ahok hak real Indian a citizen, India constitution kekroi atum, Indian a judiciary system kekroi atum, Indian a politics kekroi atum pulotangte netum nangtum aphan damoi pu nangtoite pinta nangtum methang masi thurni halahai akhei atum. O dak ke Sixth Schedule area, dak ke Karbi atum alongle, apotsi itum ke hem chikimdun longle pu ke latum chini mati. Chini, chini. Chini, lasi netum phlungphle pin sita alangtum methang methang si thur-et ni lake. Pulotangte non ketheklong abang ke halahai angtan pen kevang atum si constitution ta karkan, angtan pen kevang atum si law ta karkan, karkan chot kali. Laso ahavar nangkacherai detji. Ha, Karbi akhei atum anim rokom jutang jubat pen chenglok. Ha, Karbi atum a politics halahai nangkapajutkokji akam si ako nangklem thurong. Pa ilitum ke lake chechak lun ke chokchedetpo. Laso apotsi chesong nangkok mati Semson Sing Ingtipi akam latum a district nanghangpidun ke. Semson Sing Ingti pen hala Bordoloi commission atum. Kopi apotsi inte laso akhei aphan protection pini pu Sixth Schedule separate isi administration system India constitution along kopi apotsi tokpon nangkok. Laso akhei ke paphi huplang. Laso akhei ke aphai komhek. Laso akhei atum ke lo akacharli ahin ta thek-o-elang. Latum ke alam aki ingcholim, latum methang kachari aron do, latum ke khei kangthim. Laso ajoine si laso akhei aphan ka-protection ji aphan si a constitution ke bang apai biri ke nangselam pitikang lo ke mati. Jongsi ladak la-an constitution ateng pen alongle nangsiri pitekang chen, kachari aron ta bang nangselam pitekang chen aphi ta trading license long nangne pu atum ta dak long aret, longle patta long nangne pu atum ta long aret pulotangte lake itum alongri along itum akhei ajakong kopilo. Asapso dolang. Nang edun nang de me dak asapso. Acha, trade license ke bonai long ke patta ke compulsory. Lahelo, patta doni pu alam kopi pusi non dukan along ta, dukan ni chikim thupik, ahem ta kimi chikim long lasi kopilo dak ke. Kali lake lahelo Karbi Anglong Autonomous Council atum ma, kali aso lake department si. Kali, kali, kali. Lake council atum kechokche pulo, mo pen pu halaso vote bank ajoine. Mane halaso akhei atum a vote kelong pon nangji pu ajoine si India a constitution, Sixth Schedule a constitution phidak sita aron re akam latum klem varetlo. Amatsi dak bang hini alam do, Karbi Anglong non business keklem do. Ajahak ke To patta avedet trading license longle. Amatsi patta ave atum ta trading license ta long-aretlo, lake council atum si chokchelo. Number 1 itum jongdak ni. Hini abang ke trading license do atum dolo, trading license avepin atum ta dukan dopik, illegal hiri mokha, adukan mokha ta dopiklang. Halahai abang ke Autonomous Council along kedo taxation department. Kalang. Taxation department lapen ke weight and measure, ha, lahai department atum si checking nangji ke ante lake. Kalang. Aphrang ilitum bikrai ko ahut ke laso apot thekdun longlongle, bojar bethe betha la taxation department atum mane dorkar ta alinat kedo ne ateng pen avedet ma, di, he, mane dukan atum lason license ave pen dokok ma, lahai ta aphrang e inquiry kevang dodo ke, non ke lahai ta ave ke. Apotsi dak abang ke angtan pen kevang aso atum isi abang ke aron re pen business keklem. Lake Sixth Schedule constitution ta ka-violate lo, hini abang council aphan ta tax ta kachothokailo. Kalang, kalang. He, amidu, isi abang, amidu. Amidu he jitu council aphan tax kipi latum business keklem alar, tax pini, halaso tax ta latum pipedetlo. Lasi hini akam ta lake chokche, apotsi non ilitum demand along ta la aron re pen trading license kelong atum hake lake ingthan nangji pu kipu-i talo, lapen ke all la trading license kave adukan an ke le panghap nangji lake. Laso alam abang ke ili la Sixth Schedule spirit pensi labang ke ningje nangkoklo, ba laso Sixth Schedule spirit ke ilitum ke parjap thip nangji. Lahelo neli pu-i abang ke pen ladak ke government atum ta keklem haihedet nangji akam abang ke mathathedet nangji pu. Ahok hake jongsi Sixth Schedule ta che-ot thipji, Karbi akhei cheraiji pulo tangte, lake ilitum mane courageously si face nangkokpo situation ke. Paklang. Ako law dolang ke mati. Mane jongsi council pen laso Sixth Schedule aron ateng pen keklem dam ahut jongsi kopine kebeng kephan ilitum ke law ta dolang ke. Ilitum ke law abiding citizen pulo ke mati. Constitution abiding lapen ke law abiding citizens itum ke. Pini anta Karbi atum helo constitution aphan kekroi nei, aron kekroi nei, akhei angbong pulote Karbi atum ta isi akhei lo. La itum chinisi me pulote jongsi itum aron ko mane nar kan lo itum ke law along ta lake chepachong nangkokpo. Kalang. Law along chetham itum constitution chipursi law along ta itum ke pon nangkokpo mate alam. Lahelo jo lasi labang ke charjap thip nangji. Last neli arjulang de. Acha, penang atum pulo, Droson Volongkom Aji along ta eviction un mati di. Un, ta un, notice pi-etlo, 15 days aphrang na notice pi-etlo. Anke elong longni adim ta notice ta kepijai ta dolang. Ta Karbi Anglong pote along bota police nang-epot eviction det sita. Neli dak kemanghu dam ahut ta manghuver. Council asor atong police force kipi keselet ma, ma state asor si nangpidundelo, neli labang klardak tung mane nangchini ateng pote. Ahormu ke dak hini alam doji. Hini alam do eson abang ke non law and order ba home ke lake state subject pen ke mati. Kalang, kalang. Ilitum along home ke ave. Sita 95 MOU ateng pen ilitum DC pen SP abang ke Autonomous Council along si ajakong abang ke dolo. Kalang, kalang. Annual confidential report pu jitu, NCR ketok ajakong ke through 95 MOU si ilitum council along chevandetlo. Mane DC, mane SP jongsi Autonomous Council atum ketoi ateng kapinkhat ateng klemkledet pulo tangte, latum aphan ka-control-i ajakong ke la annual confidential report lo lake. He, lake constitutionally lake ilitum Sixth Schedule amendment si dak MOU along lake mane tokdetlo, la isi lo. Hini abang ke CM aphan laso pensi itum ke cabinet areng ke, halaso 95 MOU pensi cabinet areng abang ke vanlo. Van. Acha. Amatsi non abang ke la penang an non Volongkom Aji along ason heihui abang dak ke state atum police force nangtoidun nangtoidunde pusita. Kalang. Karbi Anglong along ta police station ongdung ke mati. Kalang, kalang. Latum abang SP si control, DC si control mate order ke. Kalang. Jongsi Autonomous Council atum aning hang pulo tangte la aso asa akam abang ke state along pen police force nangtoite pin latum keklem pachun un. Ison bai muthe council atum aning hang ma hanghe ma. 95 MOU power exercise ma exercise ma. Hadak ta isi abang ke chotonlo. Lapen hini abang non ason thedung thedung bisaram asuri suri achiri along le itum pamukuliji pulo tangte police force ta ongchet ni. Karbi Anglong along kedo police force pen jongsi dorde pulote itum state along ke approach nangpo. Kalang. Police force ke hang nangpo lake aron along mata dolo. Lasi Autonomous Council atum state government along police force kehang pen jongsi state government atum police force nangtoidundedet pulo tangte, state government aphan ta ilitum lake jongdak longpopji apotlo. Sita non abang ke Autonomous Council pen amatsi state government along eviction aphan police force kehang puke helo-o alamlo. Latum amatsi phlung un-e, phlung un-e pu abang ke prosar thu aret. Amethang chepaklang. Amethang atumsi prosar thu aret. Kalanglo, kalanglo. Ilke bang aso aphan aning apathe thu akam, aron re pen keklem thu aphan, keklem atum aphan la-an sose aron re akam klem thutha puke, latumsi aning pangtangdun thurong akam si cheplangdetlo mati lake. Case pidamlo ayat non. Oh, thurong mati. Lahai lo, lasi Autonomous Council atum kephlungji aning hangvek pulo tangte ako jongsi dak pen police force hang pulote state government atum ta lake nangpidunde te un-e. Kalang, kalang. Nangpidun batai isi hang nangpipedet, batai hini nangpi, batai thom hang nangpipedet pulo tang ilitum chedan thum mesen pu state government aphan. Lasi itum hang autonomous state nangji pulo ke. Law and order athe non itum akhei kesung lo, itum akhei kenang keraikomji aphan ke state government atum ta arpu do. Jongsi state government atum netum aphan keraikomji aphan law and order an ta support nangpipe pulo tangte, netum aphan nanglo phlot noi. Di autonomous state nangpiroi netum methang police ta chiripo, police ta netum cheselam angton netum charchakpo. Lahai lo mati alam abang ke. Sita non ke kalang. Council abang ta halaso step abang ke helo-olo, latum abang ke phlung un-e pu alam si rat aphan ta than thu are. Kaita, kaita. Alangtum aphutar lok along ta phlung un-e pu abang si chibikok. Aphutar lok lasi chethap thot mati. Kalang, kalang, kalang. La jo alam abang ke. Lahenlo. Choro lo mehai. Mane lalo mehai aphan neli karju abang, abang ke alongle phelang dolo. Tame alongle ningkan 40, ningkan 50 an aphi kepachun bo ke lake hedi. Non malom ke ove ta thihek hak apot. Pa thipin thipin ke un-e. Anke lasi ma kehai abang ta. Kaita ningje ver tik sub judice dokok, sub judice dokok, eviction e pu alam abang ke alom choba thinang na. Pi apot ma pute haladak latum kopine a-problem dokok pute case pidam thuchok. Case pidam thuchok pu stay order chevan det titi. Manghumeme titi. Example li pingtung haladak Sarthe Phangcho alongle alam ta neli asap chothan ingtunglo. Sarthe Phangcho alongle ta 40 years. Neli asap karjupo, neli dolang dak, neli asopo aphan ba arjupo Sarthe Phangcho alongle alangli eviction elo. Puvoiphit tame koson pen kopi ponsi ko-an years aphi si alangli eviction ma ik alom chonang than tha dena. Ladak dono chon pini pode. La neli aphan nangpaklangpo la Sarthe Phangcho asopo lo. La than tha ik koson mesi kejoklo laso aphuthak longle apot. Longle apot mane laso aphuthak abang song pi-an lo. Oh. Oni ta na nang laso. Oh. 1983 kan so kya. Oh. Limhang ke thang 1983. Oh. Chedan bom lo, chedan bom lo. Methang longle. Anta chebot dai dai thai la rutin lo kan ke dei, longle anta 1 bigha mo si do chot lo. Oh. Lapen pu dambom dambom lo, la circle office pen ta hai det lo. Oh. Lapen Hamren pen ta hai det lo. Lapen Diphu pen ta hai det lo. Mat nang eviction pi, bang eviction pi. Oh. Lapen latum batai bang eviction lo. 2013 aningkan. Mat bang ke ilitum akhei lalo, ketol lo la rong si damlo, rong pet rong sat si damlo. Te hol ladak bang ke chingvai chingki lo thupo. Amat bang ako, latum bang ke to apor ke 1 week lo kita kesiang pu he. Ke 1 week pidet lo, so pi bang ke, bang ke, High Court bang ako lam det latum sedi. High Court pi lam det lo, lapen kachedan, kachedan, kachedan lo. Lapen ko High Court pen ta degree vanpidet, vanpidet, vanpidet bang ke Autonomous Council lahansi labang responsible lang pidet lo. La High Court pen bang yang pudun lo. Nangtum longle aphuthak bang ke, nangtum Autonomous Council do ko, nangtum pen bang ke, bang ino, la longle bang ke, sa longle lo. Labang ke High Court pen order nangpudun det lo. Autonomous Council longle dam lo, nangtum la alongri laso longle an bang ke Autonomous Council longle. Autonomous Council along damlo, inquiry alo pidamlo, inquiry laso file bang bang pending konane arlo jokha. Pa aningkan kedo, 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 pu aningkan dambom, dambom, dambom. Ko 2021, 22 pensi pu. Ai, sabura ta, netum ta avedet lo, nepo bang ke thithu ko an lo. Netum ta pu, ne bang ta, pu private lo si han lo jo. Pusi chochot lo, jenten, sumar ta, pusi han chot si, pusi pasar le chot lo. Oso kopi kan lo, lapen netum ekhai Karbi atum aphan nang, nang kethu lo, Karbi tangte Karbi pu. Lahai chesong pen lo, jat lo, pu chesong, chesong lo, lasi, la, CM sir bang ta, lahai pu ta, upai lo, ahok lo, laso file ulai nangpo lo, lapen ulai lo, lasi pu. Kadokave Karbi arat kedo, laso hak tong karju, lapen CM sir bang ta ning chiri dosi, labang nang election pi lo. Anat aningkan abangke 40 years nangkok. Jongsi netum alongle abangke ningkan 40 nangkok. Pu pulote la PGR VGR ke laso double triple pu mante. Pu pulote nelitum CEM ta labang e, CEM ta kaprek a CEM pusitame amen chih man asu ta CEM man tulok. Pu pusitame labang ke chidet alam ke. Lapen isi di arun tangtung man CEM ta arun ta. Lalo, alangli pulo, la netum abangke angkon notice ta pithailo. Notice ta netum abangke pidam thailo. Lapen heng ta hengdamlo pu. Lapen sorkari gaonbura aphan ta bang kre isi ne sorkari gaonbura aphan ta than. Ahok lo, labang e chorolo, thanlo, dan kami eviction pu abangke sub judice abangke dokoklo. Sub judice, sub judice dokok pusitame trading license vet ke hala sorkari gaonbura aphan kethan. Alangli kethan un-e ma pusi neli jongjong ai jong. Lasi ningkipiklo non ang ne ladak 9:42 dolo he. Sitame alanglitum dunde dunde pen non 15 days an kethan pulo. Pen lo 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 lo. Alanglitum condition tame pipil. Pipil lo. Alanglitum purun na purun lo chokho kachophat. Lasi vangsi ladak. Jat alangli ahut chonghong prong lo, Karbi Anglong, an arat alangli ahut si tovar chonghong lo. Alangli vang pini association abang, ba pini association abang ke, alangli vang ke, abang ke, ripon ke ret, laso apotsi alangliphan ta nelitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chonghong prong lo. Alangli aphan ta choningri lo, alangli ta dovoi thik pen. Lahai along anu la. ORS to lahai along ta de. ORS kali glucose. La song along pang along lang pen. Nelitum angbong kuchungki chethan pen, kita pen. Oh, la, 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 la. Kosonsi, prang pen la. Salah puan, tangwi tum dolo ya nang lihat. Kali thek, laso alam te bang alangli. Nangthansi, ilitum. Minar. Hula lang bang man tha. Chorolo. Hala Bisleri. Alangli henlo, Sarthe Phangcho asopo iklo, alanglitum case kechedan loksi ningkan 40 mate 40 years. Alanglitum jongsi 40 years endet pute PGR VGR pen chenglok, Volongkom Aji irrigation alongle pen chenglok, kap mane kaprek kaprek alongle. Havan ke kosonlo pusi alangli ta nangpachinilo lasi, Tuliram Ronghang kehai aphan pusitame labangso along ba issue nangli kopi along cheplangji ma, ma kopi ma, nangli aphansi nangchonghong ding asonlo. Lasi non nangkeleji la hunger strike, indefinite hunger strike abang nelitum abang non pini an ke ni 15 kechoklo. Lasi rat kachetu abangsi non abang kachonghong pronglo. Jongsi rat kachetu jongsi non isi angdeng an pon theklo putangte itum ke success lo pusi itum matha nangpo. Rat le kachetu theklo putangte itum abang kechun chedetji ason avelo. Lasi democratic along ke kadokave ta rat amuluk si dang lang apot jongsi ladak jongsi chetu theklo putangte Hemprek kehang abang ke dak mesi pangcheng pon nangpo itum abang. Lapen lason bang keche aso atum ta pu nangliphan nangpahaidet ta un, ma nangparemdet ta un. Lasi itum Karbi akhei atum labang chingri thek ma thekthe ma. Lasi lamthe abang ke lam ta ningje un-edetlo, lasi labangso video abang share ik tha kadokave aphan ta lapen 23 bo-ik itum. Meeting phai ke-ik. 23. Final lo, rat ameipi abang ke 23. Mate ni 23 arni, laso achiklo. Laso arni abang angton Karbi Anglong arat do-an ta nangchetongdunpo pusi neli thelo. 23 laso nangkeleji pini ko-an lo ho, 21 lo. Penapdik abang ke kadokave ta nangchetongdun lapo pusi neli thelo lapen ladak amuluk abang ke lakh isi bak chetonglo putangte itum ning arongpo, lasi dak apor abang ke baji 10. Baji 10 lo pute itum kechetongpo, ekdom a-Karbi Anglong masi ingkir klak anangpo jo. Karbi atum kachingripo ba. Lasi lam abang ke la-an pading-o-elo, lasi kadokave Karbi Anglong rat do-an pame non abang chinilo je, rat le kechokche kali, leaders kechokche. La nelitum experience dolo. Rat le kechokche kali, rat atum ke pini-olo, rat atum abang ke kachesong along abang pini-lo sitame, penang a-leader atum, konane political along padunjui, komane son ulut phulut to ho, lapen komane atum aphan nelitum aphan nangmatha thai. Latum chingki damjoipo, tangka maha pen kopine tho, understanding dokokpo pu thang matha nangne clean. Lapen itum history ta chibi nangji le hunger strike kecheng pensi itum Karbi Anglong pu sitame kechelarlo pu itum kadokave ta phurkimo along chethan nangpo pusi. Nelitum an kechoche puta nelitum bang nerkep aphan kalilo, lake lakh pho Karbi aphansi nelitum kachesonglo lapen nening anle chochedet putame nening arongpik. Mane Tuliram Ronghang kevang avedet aphan abang ke la-an nening oi, lake Karbi aning kali avedetlo ma pusi sitame rat nangkacheto abang ke lahenlo kenangji ba. Rat atum jongsi cheto theklo te itum kechunchedet ave. Lasi Karbi Anglong rat do-an aphan tame dome thakme kurvangthu de ho kardom.